kabbokbok ñan Jisōs. Wōnṃaanḷọk. Ikōṇaan kile iuṃwin rein nejid bwe ren wōnṃaantak im kwaḷọk an eo. Jen leḷọk bwijin kabbokbok ñan iuṃwin. Kile kōrā in rūkaki jined ilo an naaj bōktok naan eo kijellọjim in rej rainin. Kile kōn bwijin kabbokbok. Amen, amen. Anij eṃṃan. Iien otemjej. Amen. Jouj im jijet. Ij itok kōn wōnṃaanḷọk wōt. Rūkaki in, rūkaki in ṃōtta. Jutak ilo aō wāween. Ij kōṇaan ṃōkaj ilo wāween aō kōṇaan bōjrak. Ña ij itok ippān bwe en itok. Jar ippa. Ṃokta jān aō itok, itok bwe en juon naan. Naan. Ij itok iuṃwin karōk eo aō. Ak ij itok iuṃwin tōl eo aō. Anij in Jetōb, ro rej kabuñ ñan e, ren kabuñ ilo jetōb. Kōjerbale Irooj. Kōjerbale. Epepen eo ej lutōk jeṃḷọkin iien. Epepen eo ej lutōk aṃ Jetōb Kwōjarjar. Epepen eo kwōj kwaḷọk men ko reppān ilo naan ko aṃ. Epepen eo kwōj kwaḷọk eok Anij. Ear itok ñan eok. Im ear itok ñan eok. Ejjab kōn ñan lale doon im lale nuknuk ko an wōn eṃṃan. Lale ta ej waḷọk tok ak rej bōk jikier. Ear itok. Kōjerbale. Ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs. Naan eo eṃṃan jān naan ko aṃ. Aikuj ḷọk jān eok Anij. Im jān aṃ Jetōb Kwōjarjar. Naan kein an ri-katak in Pit, āinwōt ear ba, Anij ej Jetōb im ro rej kabuñ ñan e ren kabuñ ilo jetōb im ilo 20 eoon ej ba, ak koṃeo ro jitōnbōro, koṃwin make kalōk koṃ ioon ami tōmak. Koṃwin make kalōk koṃ ioon ami tōmak. Juon in kalliṃur an Anij ñan armej ro an. er jān kijeek. Im jet koṃwin tūriaṃo kake er ilo mijak im dike nuknuk ko eḷaññe emān kōn kanniōk. Ak ñan eo ej maroñ in kōjparok koṃ jān buñ im kajutak koṃ iṃaan mejān wōj eo an ilo lañlōñ ṃoktata im ejjeḷọk ṇot Anij. Ñan juon wōt Anij eo ri lọmọọren kōn Jisōs Kraist ad Irooj, en aiboojoj, utiej tata, maroñ ṃoktata im kajoor ṃokta jān iien otemjej im iiō in im indeeo. Amen. Naan kein an Anij ñan armej ro an. Ak ilo 20 eoon ej ba, ak koṃ eo ro jitōnbōro, koṃwin make kappok koṃ ioon ami tōmak. Tōmak ej Baibōḷ tōmak. Eñin ej motto in an, ej naan in an eklejia in. Ilo Rom 10:17 ej ba, tōmak kōn roñjake im roñjake naan in Anij. Juon in kalliṃur an Anij ñan armej ro an. Ej ba, ear kalliṃur bwe enaaj jipañ kōj ilo jar. He promised to help you pray. Ak ej ba ear kalliṃur bwe ej jipañ kōj ilo jar. Jipañ kōj ñe jej jar, kōj ri Kūrjin, ak jej jab jar iien otemjej. Ej ba ej akweḷap ilo kōj bwe jen jar. Aolep iien ej akweḷap ilo kōj. Elōñ iien jej eñjake ke ekōṇaan bwe jen jar, ak jej kaperbere kōj im jab itok im jar. Ej ba aolep iien kōj jar. Kōnke kalliṃur an Anij in ke, an kalliṃur 130 kalliṃur, kein 130 kalliṃur in an Anij ñan armej ro an bwe ren jar. Ej iññūr ilo kōj bwe jen jar iien otemjej. Ekōṇaan bwe jen jar kōn ro reṃṃan, ro otemjej, eḷaptata ro me rej etal ñan wōtlọk ilo kijeek er. Kijeek in me ejjeḷọk jeṃḷọkin. Jej pād ilo mour in, ilo mour in ilo kanniōk im bōtōktōk. Ak jej jab jeḷā ke elōñ ro lukkuun rej etal ñan kijeek er. Im elōñ ro jeran im ṃōttan, emāārer nuknuk ko aer. Emaroñ kōj eo me emāārer nuknuk kein ad, jej bōktok kōn reṃṃan, ak rej jab karbōb iṃaan mejān Anij. Ak kōṇaan an Anij in ke jen kwōjarjar, āinwōt e ekwōjarjar. Kōnke Anij in kwōjarjar. Im jen jerbal ilo ṃool. Im in jouj in an Anij ke etūriaṃo kake. Kōnke etiljek im wānōk bwe en jeorḷọk jerọwiwi ko ad otemjej iien otemjej. Im ej akweḷap ilo būruod aolep raan bwe jen jar. Ñe jej jab armej in nokun im bōktok ajri ro nejid ñan turin bwe jen nokun ippān doon. Juon in tōre ebar katakin kōj bwe jen maroñ itok, bwe jen maroñ kepaaktok kōj im ro nejid ippān bwe jen barāinwōt jar. Naan in ke elukkuun buḷōḷō ilo būruō aolep raan, aolep raan. Ña make ij pād ilo kapijuknen in aō. Ejjab jeṃḷọk aō kōnono. Irooj, koṃṃool kōn ajri rein nejū. Kōjparok er. Ijeḷā ke ededeḷọk aṃ bar er jān aolep jorrāān. Jar kapijuknen in aō, ro rej jibukwi niñeañ, rōkeañ, dik ṃaan. Aolepen peḷaakin area in bwe en ejjeḷọk juon nana en deḷọñtok ilo kapijuknen in aō. Aolep iien ij jab pād jān aō jar kōn ro nukū. Meñe remaroñ in jab kabuñ būruō ilo elōñ wāween, ak ijeḷā ke ilo kōj make ke jej ba, ejjab rọọl. Nana eṇ me rej kōṃṃane tok ñan kōj, rej jab kōṃṃane ñan kōj, rej kōṃṃan ñan er make. Im jerbal eo aō jar kake er bwe Irooj en tūriaṃo kake er bwe ren jab pād ilo jorrāān in, epojak ñan buñut er kōn ke rej jab kōṃṃane ñan ña, ak rej kōṃṃane ñan Anij eo eutiej tata im ekwōjarjar. Kōn ke ej irenwōne ñan kōj. Ejjab kōj eo jej irenwōne ñan jerbal in an Anij. Anij eo ej irenwōne ñan kōj. Im enaaj maroñ kọkkure armej raṇ. Jekdọọn ke jekwe er, jelukkuun tūriaṃo kake er ak ñe ebwilaan Anij illu, ejjeḷọk men in bōbrae, imaroñ in jab bōbrae. Kōn ke ej jojik mālle kijeek ṇa ioon bōran bwe en maroñ in bwil ñe elukkuun bwil im bwil ijaje eo wāween an naaj kōjerbale. Kōbōjrake. Kōn ke Anij elukkuun iọkwe armej ro an Anij. Elukkuun iọkwe er. Ekwe kwe, ekwe ña. Ñe kwōj juon eo me kwōj jerbal eṃṃan, jerbal ṃool, jerbal tiljek iuṃwin jouj in an Anij ke, etūriaṃo, etiljek im jouj ñan jeorḷọk ta eo rej pād kake. Emaroñ in ireiji aolepen men kaṇ me rej kōṃṃani kōn ke kwōḷak aṃ iọkwe er. Jenaaj wanlaḷ waj ñan Rom 8:26. Rom 8:26 ñan 27 eoon. Enaaj kōnono ej ba, im eo ej pukot bōro ko, ejeḷā ḷōmṇak an Jetōb, bwe ej akweḷap kōn ro reṃṃan ekkar ñan ankilaan Anij. Ej ba, im eo ej pukot bōro ko, ejeḷā ḷōmṇak an Jetōb, bwe ej akweḷap kōn ro reṃṃan ekkar ñan ankilaan Anij. Eñin ej ba ej pukot bōro ko, ej itok ñan bōro ko me reṃṃan im rej pād ilo ankilaan Anij ñan kōṃṃan bwe men ko reṃṃan ren bōk jikier. Ejjab kōṇaan an Anij in bwe men ko rejjab ekkar ren itok ñan kōj. Ak jemaroñ in jab kajjitōk jabdewōt ilo būruon. Kwōmaroñ in lōñ aṃ kōṇaan. Kwōj jab maroñ in tōpari ak an make ejeḷā ta eo kwōj aikuji, kwōmaroñ in jab kwaḷọke ak enaaj kajju lewōj aolep kōṇaan im kōttōpar ko aṃ. Laḷ waj ñan Epesōs 6:18. Epesōs 6. Elukkuun lōñ naan ikar itok bwe in kōnono kaki. Ak ekar kōṇaan wōt bwe in, ej jiktok wōt bwe in bōktok naan in me kalliṃur in an Anij ñan armej ro an Anij. Bwe ej jipañ kōj bwe jen jar. Jemaroñ jab kōṇaan jar. Bwe jekōṇaan wōt men eo, men eo kōṃṃani kōṇaan ko ad. Ak ej lukkuun akweḷap aolep iien bwe jen kōṃṃan ad iien ilo jar. Epesōs 6:18. Ej ba, im kōn aolepen jar im akweḷap, koṃwin jar ilo iien ko otemjej, ilo Jetōb, im ekkōl ñan men in ilo niknik, im jar otemjej kōn ro reṃṃan otemjej. Ej bar riiti ej ba, im kōn aolepen jar im akweḷap, koṃwin jar ilo iien ko otemjej, ilo Jetōb, im ekkōl ñan men in ilo niknik, im jar otemjej kōn ro reṃṃan otemjej. Juon in wāween ebar kōṇaan bwe kōjeañ en kōṃṃane iien otemjej. Jar ilo Jetōb. Jar ilo Jetōb ke kwōj kalōk eok make. Jet iien kwōmaroñ in kōnono kōn lo ko, kōnono kōn lo ko wōt. Ak kwōj kwe in kōtaaṃ Anij. Im Anij ej kōnono im kalōk eok make. Ak jet rej kōnono kōn lo ko im kalōk eklejia. Jet rej kōnono kōn lo ko im kwaḷọk ta ko rej waḷọk ilo mour ko ad. Elukkuun aorōk kōnono kōn lo ko iien otemjej ilo jar. Juon in wāween jej aikuj bwe jen tōpare kōnono kōn lo ko ñan ad pukot ankilaan Anij, kōnke Anij ejeḷā ta eo epen ilo mour ko ad. Āliktata ilo bok in Hibru 7. Hibru 7:24 ñan 25. 24 ej ba, ae in kōn an pād indeeo, jerbal in pris eo an ejāmin oktak. 24, jenaaj kōnono jān 24 ej ba, ae in kōn an pād indeeo, jerbal in pris eo an ejāmin oktak. 25 ej ba, kōn men eo ej maroñ in lọmọọren wōt ro rej kepaak ñan Anij. Kōn e bwe ej mour indeeo im auleḷọk ñan e kōn er. Koṃij lo wāween in ej ba e in kōn an pād indeeo. Anij ej pād indeeo jān jinoin ñan jeṃḷọk ilo naan ko an. Ej ba ej pād indeeo, jerbal in pris eo an ejāmin oktak. Jerbal in kōṇaan eo an bwe en kwaḷọk kalliṃur ko an ñan kōj ke ejjab oktak. Eḷak kar jān jinoin ñan kiiō. Eñin kalliṃur in me ej bar kakememej kōj bwe jen bar āinwōt katak kake. Ej ba kōn men in eo ej maroñ in lọmọọren wōt ro rej kepaak ñan Anij. Kōn e bwe ej mour indeeo im auleḷọk ñan e kōn er. Wow. Ej ba ñan ro rej kepaak ñan Anij. Kōn e. Eaorōk kepaak Anij iien otemjej. Kōnke jen jab ḷorak ilo ineen kaṃakoko, ak jen ḷorak ilo kōṇaan eo an Jetōb Kwōjarjar. Bwe jen maroñ jab ḷe ilikin ṃweo. Ak jen pād wōt ilo karōk in an Anij kein. Ear kalliṃur. Jej jab kōjool kalliṃur in, juon in kalliṃur elukkuun aorōk. Kalliṃur in ke ej ba, he promised to help you pray. Ak ear kalliṃur bwe enaaj jipañ kōj ilo jar. Kaṃṃoolol Anij kōn naan in bwe ej bar kakememej eō bwe in jab bōjrak kōn aō jar. Ke imaroñ in jab pād ilo jepḷaaktok in an Kraist. Kōn kepaak an Kraist jepḷaaktok. Jej ba elukkuun lōñ, lōñ, ḷak kar ba naan in. Irooj ej jepḷaaktok kiiō wōt. Ekwe, aolepen kakūrṃool ko an Anij rej bōk jikier rainin. Ear waḷọk, jejeḷā ke ilo Sodom im Gomorrah ear bwil. Kōnke ear jab eṃṃan armej ro ilo tōre ko raar kanooj in kajjojo iṃaan mejān Anij. Rainin ej bōk jikin ippān ro me rej jab kabuñbūruon Anij. Ilo jerbal ko jejeḷā. Imaroñ jab kōnono kaki, ak aolep armej im jeḷā ta eo me ekajjien tata ear waḷọk ippān armej ro an ilo Sodom im Gomorrah. Im naan ko an Anij kile ear ba kaṃakūt armej raṇ kōnke ren jab bwil. Ak ke raar kaṃakūt baaṃle in, juon eo ear reilōñḷọk, ear maroñ er im juren jọọl. Ekwe rainin ke jej jab kōṇaan reilōñḷọk, jekōṇaan an kōṃṃanḷọk ilo kōttōpar in me Anij make ej kate e bwe en kūr ilo kōj bwe jen jar. Ejjab nana jar, jar kwōmaroñ in jab juon eo me ej jar lukkuun meḷeḷe. Ak jar ke lukkuun aorōk ñan juon baaṃle. Meñe juon baaṃle jidikdik. Ak eñin an Anij karōk e ke baaṃle eo ke eaorōk. Ear kōṃanṃan Iv im Adam im kōṃṃan ro ineer, ear kaalikkar ke baaṃle ke elukkuun aorōk ippān doon eo aer ilo jar. Im jino aṃ tōl ajri ro nejid ilo jar. Jemaroñ in jab jar ilo kapijukunen eo ad. Ak ñe kōṇaan bwe kwōn jar, jar ilo ruuṃ eo aṃ. Jar ilo jabdewōt wāween kwōj karōke ñan juon baaṃle. Ak jar eo aō in ke aolep baaṃle ilo eklejia in, im eklejia ba nuknuk in, aolep eklejia ren jar im jino tōl er ajri ro nejid ilo jar. Men in wōt Anij en kōjeraaṃṃan aolep. Leḷọk iien in ñan jeraaṃṃan ñan aolep. Amen. Amen. Koṃ ar pād ilo juon jikin etan in mejatto. Im jikin jerbal ioon bok iaan. Ilo juon eṃṃaan im ba, rot in ba kwōḷak jar ioon bok, kwōj kiil mejaṃ, kwōj kōpeḷḷọk mejaṃ. Ij ba aolep ke maroñ kiil mejaṃ, maroñ kōpeḷḷọk mejaṃ. Ij ba aolep kajjitōk. Kōnke kwōj jera ilo, kwōj jera bwe etetal. Kwōj jera, ejjab kiil mejaṃ, kwōj jera, maroñ aolep ke jar. Ej ba kwōn lolo jar meḷeḷe. Iban jar ilo kapijuknen bwe kōnke ewōr juon baaṃle ej juṃae kōmro, juon turumro. Rej tok in jibboñ ak rokole ia. Unin aer kōṃṃan mejatto in rokole. Koṃwin ilọk jān iien in. Im ij jab maroñ jar ilo kapijuknen bwe ij jar iar im ioon bok im pukot ankilaan Anij. Ekar juon men in bwebwe, juon men in kajjirere. Ak Anij joñan eṃṃan ilo jar eo, ej kwaḷọk an aiboojoj. Ej kwaḷọk eṃṃan. Juon iien aō bar tok in jibboñ ke ij bōjrak ñan jar iar, ej ba, ñe eto aṃ penin in, inaaj kalliṃur eok kōn aolep kain naan renana. Iar kalliṃur mejaṃ, aḷap in im ba, kwe kab kwe, ij jab mijak eok. Imijak Anij ak kwe ij jab mijak eok. Ikōṇaan ñan mijak Anij ṃokta jān armej. Ilo jar jān peran. Kwōmaroñ jar, ak ñe men ko reppen rej waḷọk, ewōr men ko reppen rej kab kwōn jar kilen jutak wōt ippān Anij. Ḷein ad ren kōmaattok eṃṃaan in āne eo bwe ren ṃan baaṃle in. Ṃaan rej kaḷotak ṇa ioon turin kōjām ilo jar, Anij eo ej karenae. Eṃṃaan rej kaḷotak ṇa turin kōjām eo, kōrā, deḷọñ im kiki, eṃṃaan ej kiki wōt nabōj. Jeḷā ṃōk tok in jibboñ rot rej kadek ṃaan rej pejak wōt nabōj. Raar kōn ṃan eō. Ak Anij eo ej karenae ilo jar. Amen. Elukkuun aorōk. Elukkuun aorōk jar. Kwōḷak jar, kwōj kwaḷọk aṃ ṃōjṇọ ñan Anij. Kwōj kwaḷọk aṃ aikuj ñan e. Kwōj kwaḷọk aṃ lōke e. Kwaḷọk aṃ iọkwe e. Aolep men ko kwōj itok ñan e, kwōj itok im surrender eok im ba, Irooj, ñe ejjab kwe, eban ña. Amen. Ikōṇaan bōk jidik kuṇaō ilo naan in ke ej jipañ kōj ilo jar. Ej jipañ eok ilo jar. Ej ba ak e in kōn an pād indeeo, jerbal in bwidej eo ejāmin oktak. Kōn men eo ej maroñ in lọmọọren wōt ro rej kepaak ñan Anij. Amen. Kōn e bwe ej mour indeeo im akweḷap ñan e kōn er. Wōn er kōjro? Ej lọmọọren er ro rej epaakḷọk ñan e. Etke rej epaakḷọk ñan e? Kōn arro jar. Kōn arro kwaḷọk arro lōke. Bwe en kaṃṃoolol tariṇae in ilo mour in ejjab an, ejjab arro, ej an Anij. Ewōr men ko reppen rej waḷọk iññā. Kwōnañe ewōr juon nañinmej ej waḷọk ñan kwe, kwōjeḷā ej waḷọk bwe Anij en bōk jikin ilo mour eo aṃ. Amen. Ñe ewōr juon men eḷap ej waḷọk ñan kwe, ej waḷọk bwe en waḷọk kajoor eo an Anij ilo kwe. Unin an Anij kar itok ñan waḷọk nañinmej bwe Anij en waḷọk ilo kōj. Ak nañinmej in rej itok, ak ilo jar, jar itok ñan e ba Irooj, bōk men in ḷọk, bōk jān eō. Ej itok kwaḷọk an Irooj. Bwe en taktō eṃool. Ñe en kar ejjeḷọk men epen, en kar ta? Ñe en kar ejjeḷọk ad aikuj, en kar Anij in ta? Ñe en kar ejjeḷọk ad nañinmej, en kar Anij ñan ta? Aolepen aikuj kein ilo mour in im rej waḷọk im reppen, ej ñan kwaḷọk e ñan kōj. Ñe emaat aṃ maroñ, Anij ejjab maat an maroñ. Amen. Ñe ejjeḷọk iaḷ, Anij ewōr iaḷ. Ñe epen ñan kōjro, ejjeḷọk men epen ñan e. Unin an men kein waḷọk kōnke Anij ej kwaḷọk an jouj im ṃool ñan kōj. Ilo 26 eo, pris eḷap āinwōt e ekkar ñan kōj, ekwōjarjar, ejjeḷọk ṃoṇ ippān, erreo otem erreo, eṃōkajḷọk iaan jān ro rej jerọwiwi, im kautiej e jān kōj. Kautiej e jān lañ, jān lañ ko. Jisōs in eo me ej ba ilo kwōn jar ilo otemjej ilo Jetōb. Amen. Jar ilo otemjej ilo Jetōb. Juon in naan ñan kōj. Bwe epepen in ke ejjab pidodoḷọk mour. Epepen in ejjab juon epepen eṃṃan, ej eṃṃan men otemjej. Juon epepen eo ej itok men otemjej. Hallelujah. Jutak, jutak, jutak. Jutak. Jutak, jutak. Jema ilañ ilo etan Jisōs. Hallelujah. Jisōs. Ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs. Jiroñ ilo etan Jisōs. Jesus' name. Jesus' name. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Jen leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Ej ba ejjeḷọk aikuj ippān āinwōt aikuj ko, ewōr kajjitōk ko. Ak ippān Anij, ippān Jisōs ejjeḷọk men in ñan e. Bwe en ta, bwe āinwōt pris eḷap, bwe en katok ṃokta kōn jerọwiwi ko an innām ko an armej raṇ. Ak bōk jerọwiwi ko ad im wanlōñḷọk ioon ewe bwe en katok kake kōj ad erom jerọwiwi. Amen. Ad erom jerọwiwi. Bwe kōjeañ āinwōt e. Amen. Kōjeañ āinwōt Jisōs. Kōj ikōṇaan. Hallelujah. Jekōṇaan āinwōt Jisōs bwe jen āinwōt e. Kōṃṃane kōj kōn pā ko me tōpar eo ear kōṃṃane kōn pā ko, ear kōṃṃane kōn pein Anij, kōṃṃane kōn pein Anij. Kōn tōpar eo. Ej jipañ kōj ilo jar. Ej jipañ kōj ilo jar. O, ikōṇaan āñin eok. O, ikōṇaan āñin eok. Ḷōmṇak ko ilo būruō ren eṃṃan iṃaan mejaṃ, Jeova, rej ba. Jeova Jemed, ij Jemān aikuj, ij kōbabu ilo men aikuj eo. Ej tōl eo iturin lōḷñọñ, ej jerbal.